די אויערן האבן געהערט פונעם פראנקפורטער רעבן, וואלט איך זאלט איך זענען גרויסע אפיקורסים, האט ער געהערט די מעשה פון ינוקא, אבער טו נישט, וואלט איך וואלט ווען געוויסט וואלט מען נישט געדארפט אראפנעמען די פיס, זאגט ער ס'קען זיין אז ס'שטייט אין די ביכער פון דאקטוירים אזא און אזא פיס דארף מען נישט אראפנעמען, דאס קען זיין, אבער די פיס האט מען יא געדארפט אראפנעמען, די פיס האט מען געדארפט, והא ראיה, מען האט עס אראפגענומען, והא ראיה מען האט עס אראפגענומען. ווי רבי אהרן בליזער בריזל פלעגט צו זאגן, פאר מען טוט א זאך מעג מען טויזנט מאל איבערטראכטן, איז יא כדאי צו טון נישט כדאי צו טון, אבער איינמאל מען האט עס געטון איז אזוי געווען באשערט, והא ראיה ס'איז אזוי געווען, דער אייבערשטער האט אזוי געטון. איז מענטשן גייען אריין מיט חקירות, איך האב דאך איך האב דאך א בחירה, לאז אפ חקירות, לאז זיך, וואס איז געווען האט אזוי געדארפט זיין, מען דארף תשובה טון, אוודאי דארף מען תשובה טון, אבער וואס איז געווען האט אזוי געדארפט זיין, וואלט איך זאלט איך זענען געווען גרויסע אפיקורסים, אזוי האט ער געשריגן. וואס איז פשט? וואס איז פשט פון די אלע זאכן? א מענטש קען דורכגיין אלע מצבים ווען ער האט ווען ער האט די ריכטיגע חיזוק און די ריכטיגע אמונה אז ס'איז נאר א נסיון אלעס וועט דורכגיין ס'איז נאר א צו א פון דעם אמאל ווייזט מען א חלום פון הימל טאקע וועגן דעם אמאל צו עס איז סתם אזוי א מענטש איז מחזק אין אמונה לערנט ספרים וואס רעדן פון אמונה מ'לערנט חסידישע ספרים איז אפילו נאך די בארדיטשובער רב האט געזאגט אז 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 מ'ווייזט פאר צדיקים דעם בית המקדש ליגט אויפן טיש איז איז אונז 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 ווייסט מען עס נישט אבער מען גלייבט אז די בית מקדש איז שוין דא, מען גלייבט אז די בית מקדש השלישי גייט זיין און ס'גייט זיין א יום טוב און ס'גייט אלעס גייט זיך איבערדרייען ממילא איז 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 אלעס אנדערש איז אלעס גרינגער איז אלעס מחזק האט מען נישט געלאזט ר' מרדכי פון ווענער עס ווייזן פארוואס זאגט טאקע וועגן דעם ער האט עס די זעלבע סיבה וואס ער האט עס יא געוואלט ווייזן פאר די זעלבע סיבה האט מען עס אים נישט געלאזט ווייזן געוואלט ווייזן ער האט אזוי געוויינט בכיות נוראות אזוי ער וויל עס דערציילן פאר אנדערע אידן פאר אנדערע צדיקים ווייל דאס וועט העלפן אידן דורכגיין דעם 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 שווערן, ס'איז שוין דעמאלטס אויך אריבער הונדערט יאר, ס'וועט דורך העלפן דורכגיין די לעצטע הונדערט יאר פון גלות, אז מ'וועט וויסן וואס מ'האט געוויזן פאר צדיקים פון הימל, וואס זאל קידוש וועט זיין תשעה באב, אז ס'וועט דאך אלעס זיין א יום טוב און אלע צרות וועט ווערן נישט, ווייסט דאך נישט נאר דאס, תשעה באב איז דאך פון אלע אידישע צרות, מ'זעט דאך ביי די קינות, מ'זאגט אויף אלע אידישע צרות, מיט די גאנצע history פון די פון אלע דורות. און אלעס גייט ווערן א יום טוב, ואז ימלא צחוק פינו, ס'איז מורא'דיג מחזק, פאר דעם האט ער עס געוואלט ווייזן, און פאר דעם האט מען טאקע פון הימל נישט געוואלט ווייזן, ווייל דאס איז די נסיון, די נסיון איז מ'וועט דיר גארנישט ווייזן, דו וועסט נישט וויסן אין וועלכע וועלט דו ביסט, און דו וועסט גלייבן און גלייבן און גלייבן. איך האב עס לעצטענס נאכגעזאגט פון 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 אין די סלאנימער ספרים וואס זענען זאגן זיי עס נאך פון ר' הערש לייב אליקער, פון רבי הערש לייב אליקער אז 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 ער האט געזאגט אז די נשמות האבן זיך צוזאמגענומען בית דין של מעלה מיט א ויצעקו אז מ'קומט אראפ אזויפיל מאל אויף די וועלט, און מען ווערט נאכאמאל מגולגל און מען איז נאכאמאל מקלקל, מען ווערט נאכאמאל זינדיג און נאכאמאל מגולגל, וויפיל די שיעור עס דארף זיין אן עק, מען מוז מאכן עפעס א עק, און מען האט מען האט ארויס די פסק אז פאר משיח וועט קומען וועט זיין וועט מען קענען זייער גרינג מתקן זיין, מען וועט נישט פארלאנגען גרויסע זאכן, מען זאל נאר נישט זאגן וואלט איך, כ'וואלט, כ'וואלט, וואלט איך, זאלט איך, כ'וואלט ווען געקענט טון, אזוי מיינט צו זאגן מען זאל נאר האבן די אמונה פשוטה גאנץ, נישט צוריק טראכטן, ווער ס'וועט דאס דורכמאכן וועט האבן א תיקון. איז דאס זאגן זיי עס נאך פון רבי שלעפ אליקער האב איך געזען, און און לעצטענס האב איך געעפענט דעם ספר פון שמחה תחת שמחה התמידות צו אויף שמחה וואס איך האב געזען יעצט א נייע ספר, און דארט רעדט ער פון ער ברענגט בלעטער פון אמונה, און דארט ברענגט ער עס אז אין קארלין האט מען עס אין סטאלין קארלין האט מען עס נאכגעזאגט זענען בערך איין חדר קארלין און סלאנים און סטאלין זענען ביידע תלמידים פון רבי אהרן הגדול פון קארלין. שלמה אהרן הגדול פון קערלין האט איבערגעלאזט א קינד, האט ער מיר א קליין, איז אוועק יונגערהייט, געמאכט דעם קאר עכט איז אוועק אלס אינגערמאן, האט איבערגעלאזט א קליינעם יתום ר' אשר'ל, ר' אשר סטאלנער, און ער איז אויך געווען א, און ר' שלמה קערלינער איז געשאסן געווארן, יעצט געווען די יארצייט תמוז, פון א גוי, א גאנצע מעשה, און אינמיטן קידוש, ער האט מגדל געווען דעם יתום, און ער איז, פון דעם איז ארויסגעקומען די סטאלנער גזע, ר' אשר סטאלנער, ר' אהרן, ר' אהרן קערלינער, ר' בית אהרן, דער צווייטער ר' אהרן קערלינער. און נאכדעם תלמיד פון א תלמיד איז געווען ר' מרדכי לעכעוויטש און פון דארט איז ארויסגעקומען די סלאנימער גזע איז איז מרדכי לעכעוויטש געווען א תלמיד פון שלמה קארלינער אויב איך האב נישט קיין טעות איז איז אין סלאנים זאגן זיי עס נאך פון משה לייב אליקער און דארט האב איך געזען ברענגט ער אז אז די יניקה פון סטאלין פלעג עס נאכזאגן פון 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 באר מים חיים, יעצט פארציילט אנדערש, די הייליגע באר מים חיים איז געווען און געזעצן ביי שלש סעודות זייער פארדביקות, און ער איז ממש עס האט אויסגעזען צדיקים פלעגן ביי רב דרבן, ממש עס איז געווען צדיקים מעכל זלאטשוב איז אויסגעגאנגען ביי רב דרבן, מען האט געוויסט ער קען אויסגיין, ער האט געבעטן א שומר, מען האט געשטעלט א שומר, צו האט אליינס געבעטן, מען האט געוויסט ביי שלש סעודות דארף מען אים וואטשן זאל נישט זיין אליינס קיין רגע ער קען אויסגיין פון דביקות פון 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 כיסופים פון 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 צדיקים האבן געהאט אזא תאווה אויסצוגיין פארן אייבערשטן אלס קען מען זיך נישט משיג זיין וואס דאס מיינט, געהאט א תאווה אויסצוגיין פארן אייבערשטן אזא דער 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 הייליגער דברי חיים'ס דאקטער דאקטער פאראינסקי פארציילט רבי יעקב דאקטער פאראינסקי איז איינער פון די גרעסטע דאקטוירים אין פוילן אדער דער גרעסטער דאקטער אין פוילן קראקע קראקע די הויפט שטאט פון גאליציע און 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 ער שרייבט אין זיינע memories אין זיינע זכרונות יעדער גרויסער דאקטער שרייבט זיך זיינע memories זיין experience ער האט געזען א ער האט געזען א מענטש וואס כ'האב געזען א מענטש וואס איז געשטארבן פון ליבע געשטארבן פון אהבה, נישט פון ליבע פון א חלילה א גשמיות'דיגע. נאר פון א רוחניות'דיגע א גייסטישע ליבע, ער האט געזען, ער האט געקענט אויפן הייליגן דברי חיים זיינע פולס אז ער גייט אויס פון אהבת השם, און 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 צדיקים איז געווען, דאס איז געווען דער רמ"ע מפאנו דאכט זיך מיר, האט געשטעלט א שומר ווען יעדעס מאל ער זאגט קרישמע ביי שמע ישראל זאל נישט אויסגיין, זאל אים אויפשאקלען, זאל אים זאל אים אראפברענגען און אויפוועקן. און דער מעכעלע זאשעווער האט ביי ביי רב דרבן האט ער האט ער געשטעלט א שומר, איינמאל איז דער שומר אוועקגעגאנגען ממש פאר א מינוט, ער האט געמיינט ס'איז ממש נאר א מינוט, און דער מעכעלע זאשעווער איז אויסגעגאנגען מיט רב דרבן ביי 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 שלש סעודות איז איז ברענגט ער דארטן און אזוי איז אזוי די קארלינער גירסא ברענגט זיי, דער ינוקא פון סטאלין האט דערציילט אז אז ער האט אז דער באר מים חיים אמאל ביי שלש סעודות איז אמאל געווען ביי זעלבע זעלבע מעשה ווי נאר מיט אנדערן צדיק, ס'נישט קיין סתירה, ס'קען זיין ביידע צדיקים האבן עס געזען אין הימל. אזוי וועגן דער באר מים חיים איז אמאל ביי שלש סעודות געווען זייער פארדווייקעס, זייער ממש געווען שטיל, מ'האט נישט געוואוסט וואס גייט זיין, און זיי ממש מיט מורא געהאט ער וועט אויסגיין, דאכט זיך מ'האט טאקע מיט אים אויפגעשאקלט און ער האט זיך אויפגעוועקט האט ער געזאגט אז ער איז געווען אויבן און ער האט געזען ווי ס'האט זיך געטון אין אויבן א יארמארק דער זעלבער ממש די זעלבע מעשה אז די נשמות האבן געטענה'ט פארן בית דין של מעלה אז וואס וועט זיין מ'ווערט מגולגל און ס'האט ס'שטימט ביי שלש סעודות ווייל צדיקים שטייט ביי שלש צדיקים ביי שלש סעודות זענען די נשמות געקומען בעטן א תיקון און זיי האבן פארפירט אז וואס וועט זיין מיט מיט א תיקון מ'ווערט מגולגל נאכאמאל און נאכאמאל די זעלבע זאך און מ'האט זיי געזאגט די זעלבע אז ס'וועט קומען פאר משיח וועט קומען ווער ס'וועט דורכגיין די נסיון וועט נישט זאגן איך וואלט איך זאלט איך איך וואלט ווען ס'וואלט געקענט דער וועט האבן א תיקון און די זעלבע ווערטער. ברענגט ער דארט עטליכע מעשות אין קארלינער חסידים וואס האבן זיך מורא'דיג געקאכט אין דעם, ברענגט ער ס'איז געווען א קארלינער חסיד דארט ברענגט ער דעם ספר ר' שמחה, ער ברענגט א ספר דער געווען א קארלינער חסיד געהייסן ר' לייבקע גלויבערמאן, גלויבערמאן, ס'איז דא היינט אסאך משפחה היינט אין סטאלין עד היום זיי ווייסן גלויבערמאן, דא אין אמעריקע אויך, איך מיין ארץ ישראל אויך, ס'קומט זיי קומען פון ער איז געווען אין ירושלים און ר' לייבקע גלויבערמאן, און אמאל איז געווען האט ער געדארפט האבן אן אפעראציע. א קודם מאכט זיין אליין מוז מען אראפ נעמען די פיס און אזוי מ'האט איינגעשלעפט געמאכט די operation און אינמיטן די operation קומט ארויס די דאקטער ווייזט ווי קאלעך אז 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 וואס אז זיי זעהן ס'איז געווען א טעות מ'האט נישט געדארפט אראפ נעמען די פיס ס'איז זיי האבן געמאכט א mistake זיי האבן געמיינט און למעשה היינט וועלכע דאקטער וואלט עס היינט מודה געווען אבער דעמאלטס נאך געווען הונדערט יאר פריער געווען אביסל אנדערש איז צו ווייניגער ווייסט פונקטליך ווען ער האט געלעבט, האט ער האט ער שוין ער זאגט פאר די קינדער, למעשה די קינדער, איך ווייס נישט וואס זיי האבן נישט געדארפט טון אזא זאך, וואס וואס איז פשט פון זאגן, זיי האבן זיך עפעס ארויסגעכאפט ביים טאטן שפעטער ווען ער האט זיך אויפגעוועקט, די דאקטוירים האבן געזאגט אז ס'איז געווען א טעות, מ'האט נישט געדארפט אראפנעמען די פיס, האט ער אנגעהויבן שרייען א טעות? אפיקורסות, די אויערן! ער האט געוויזן אויף זיינע אויערן, די אויערן האבן געהערט פון פראנקפורטער רבי, זיי האבן גערופן ינוקא דער פראנקפורטער, אזוי איז אין סטאלין די מנהג, מ'רופט א רבי, זיי מאכן נישט קיין ספרים, קען נישט ייטב לב, דארף זיך איין, זיי מאכן נישט קיין ספרים. מען רופט דער רבי נאך בית אהרן, נאך ביי אהרן קארלינער איז אוועק, בית אהרן און טאקע די ינוקא, טאקע זיין זון האט אים גערופן ינוקא נאך געווען א קליין קינד, זיי האבן נישט געוואוסט צו זיי זאלן נאך האבן א רבי צו נישט, האט מען קודם צוזאמגענומען שנעל אלע תורה'לעך, א חלק פון תורה'לעך און אפגעדרוקט זיי זאלן האבן כאטשיג א ספר. אבער אזוי האבן זיי נישט ארויס געשריבן קיין ספרים. און ממילא איז איז אז האבן זיי אים גערופן די ינוקא ווייל ער איז געווארן רבי אלס קינד, ער איז געווען א הייליגע איד דער רבי ישראל פון סטאלין. און מען האט אים אויך גערופן אין פראנקפורט ווייל ער ליגט אין פראנקפורט, זיין יארצייט איז ראש השנה, אזוי ווי ער איז געווען ביי דאקטוירים, און און ער איז אוועק אין פראנקפורט, ביי זיי האט מען געהאלטן אז מען טראגט נישט אפילו אפילו צו זאגן צו קברי אבות וועגן א צער פארן נפטר, דארט ווי מען דארט מען ווערט נסתלק, דארט לייגט מען, ס'דא איינער פון די קינדער טאקע א זון פון ינוקא, רבי יעקב חיים, ער ליגט דא אין דעטרויט, זיי רופן אים דער דעטרויטער רבי, ער ליגט דא און ער איז אוועק און ער האט גענומען די תכריכים פון ווי ער האט געוואוינט אין וויליאמסבורג, דארט איז יעצט נייטרא בית מדרש, האט ער געהאט די בית מדרש. ר' יעקב חיים דעטרויטער און ער איז געפארן קיין דעטרויט מיט די תכריכים איינגעפאקט און דארט איז ער אוועק דארט ליגט ער ו' ו' אייר איז זיין יארצייט און שוין איז דער האט ער געשריבן דער ר' לייבקע גלויבערמאן מיט קינדער האבן געזאגט אז דאקטער זעהן א טעות מ'האט נישט געדארפט אראפנעמען די פיס האט ער אנגעכאפט כאפט ער אן זיינע אויערן ער זאגט די אויערן האבן געהערט פונעם פראנקפורטער רעבן וואלט איך זאלט איך זענען גרויסע אפיקורסים. האט ער געהערט די מעשה פון ינוקא, אבער טו נישט, וואלט איך וואלט ווען געוויסט וואלט מען נישט געדארפט אראפנעמען די פיס, זאגט ער ס'קען זיין אז ס'שטייט אין די ביכער פון דאקטוירים אזא און אזא פיס דארף מען נישט אראפנעמען, דאס קען זיין, אבער די פיס האט מען יא געדארפט אראפנעמען, די פיס האט מען געדארפט, והא ראיה מען האט עס אראפגענומען, והא ראיה מען האט עס אראפגענומען. האב איך האב איך עס געבעטן דארט פון רבי זלמן בריזל אויך געווען א קארלינער חסיד, געווען זייער נאנט צום דברי יואל, צום רבי זכרונו לברכה, אבער ער איז געווען געווען פון דערהיים זענען זיי געווען אייניקלעך פון ישמח משה, אבער דארט אין ירושלים זיי האבן חבר געווען צו די קארלינער. רבי אהרן בריזל בריזל פלעגט צו זאגן אז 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 פאר מען טוט א זאך מעג מען טויזנט מאל איבערטראכטן, איז יא כדאי צו טון נישט כדאי צו טון, אבער איינמאל מען האט עס געטון איז אזוי געווען באשערט, והראיה איז אזוי געווען, דער אייבערשטער האט אזוי געטון. איז מענטשן גייען אריין מיט חקירות, איך האב דאך איך האב דאך א בחירה, לאז אפ חקירות, לאז אפ, וואס איז געווען האט אזוי געדארפט זיין, מען דארף תשובה טון, אוודאי דארף מען תשובה טון, אבער וואס איז געווען האט אזוי געדארפט זיין, וואלט איך זאלט איך זענען געווען גרויסע אפיקורסים, אזוי האט ער געשריגן.